sa buong banla. Sanlibang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, inubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Ang pinagaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa mga namamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, ang sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DCKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ada sa tuyang tamang oras, eksakto alas 8 nin pagkaaga. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruwara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fabric, bamong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS, kung padumit man siya. Hello, right for good. Isa lang naman yan. Right for good. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Kung padumit man siya. Hello, right for good. Isa lang yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart 2. Smart dishwashing paste ko! Smart 2. Pritong ulam na masebo! Smart o kaldero! Smart. Ang galing for everyday! Aron kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal galing ng sebo, asin bakterya. Bahit para walang bahit, linis fantastic sa metal at plastic, #1 ko to. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing
dishwashing paste. Heavy duty linig kada panig. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom! Papaya! White rose papaya! Yeah, yeah, yeah! Boom! Puti ka! In 7 days, oh yeah, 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 yeah! White rose papaya! New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka! White rose papaya! Yeah, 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 yeah! Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Mga karonda, madangog na sa programang Barbareta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barbareta Asinlatika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendoga Boss. At sa 23 na kita kan bulan na Hulyo, aldaw po kita ni na Miyerkules. Banya to sa lado technical si Chabe na obra, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanson. Malumlum na kamagtakan ka na sa tuyang panahon, hamak mong tulong, apat na bagyo hasta 5 pa daan malaog sa Philippine Area of Responsibility hanggang sa aldaw na Webes o hanggang sa aga. Tarabay sabay na pati sunod-sunod ay ano na ni. Relax na po kita. Mga G sana kita na dai man lugod magkusog an mga bagyong ini. Basta ba nagsasarabayan na garo naluya naman ang pwersa kan bagyo. Hoy, kumusta sa mga parantabay niyato dyan po sa kasentruhan ka na siyudad nin Iriga? Garo, epektibo man. So, ginibukan lokal na gobyerno kan siyudad nin Iriga. Kapit sa mga paglilinig ka na mga drainage sa kanal sa tuyang siyudad. Dawa nagbaha pero nag-subside man tulos po na tubig. Kumbaga, dahil manahaloy kulpa man tulo so baha. Kaya sana dagos-dagos an pagpapakarhay kan o paglilinig asin pagpapakarhay kan mga drainage tigdi po sa kasentruhan ka na sa tuyang siyudad. Siyempre may mga dapat panggibuhon tanganing mas belo pasiring ang tubig dyan sa may Balos River. Sa Barangay San Francisco pababaan na tubig tanganing kumbaga maresolberan masolusyonan ang mga pagbaba digdi sa kasentruhan kan siyudad nin Iriga although day taman yan kayang kontrolon kumbaga natural calamity pero may mga bagay na dapat gibuhon ang lokal na gobyerno kan na siyudad kan Iriga question talang ini. Kung pwede dakulaan po ang kali paluwas sa sentro ka na siyudad. Tanganing ang tubig, velo, na makapasirin sa kababaan na porsyon. Dyan sa Banwan po kan baaw na testing na. So sabi ni Kapitan Melvin Barayuga, nagpost, mayo na yung baha sa Banwan kan baaw. Kasod pa, binaha na. Tama, so sabi po ni Brong Chicks Pahardo, ulat-ulata. Kaya nga ni kita magpara tararam nin patapos, masakit po yan. Masakit kalabanon ang kalamidad.
kumbaga ana baha, an tag-init, an tag-uran, an linog, asin mga natural calamity, ini po an daita kayang sagangon kung minaabot sa tuya. Kumbaga, ini an kastigo ka na kagurangnan sa sobrang panraraot kan tawo man sana sa kinaban, sa kapalibutan. Kita man sana po bagaan nagraraot ka na kapalibutan kung minsan. Pagparaputol nin mga punin kahoy, pagpaparabasura, kumbaga man-made, iba man-made calamity, bako na natural calamity. Hoy, good morning man ki punong barangay Vincent Boyet Nagrampa kana barangay San Vicente Sur, digdi po syudad kan Iriga. Hindi bako dam feeling well si kapitan. Naintindihan ta man da igwang mga panahon na talagang an sa tuyang lawas inaabutanin baga kabublayan. Saro po sa tatawan ko nindoon, ining haloy na pong reklamo ki punong barangay Antonio Serrano kana barangay Santo Niño ang Liga President asin ngunyan ABC President kana probinsya nin Camarines Sur. Dapat po kapag-iromdom sana sa imo na day taman rabi pag para politika honan sa imong barangay taan nagrereklamo pati mga sindinsya mo man sana. Pangapudan taman ini sa Department of Interior and Local Government na dapat karastiguhon po ang mga barangay officials na kung minsan grabe ang pamumulitika. Na may nakaabot na naman sa kuyang reklamo. Haloy na po ining pigpaparareklamo si punong barangay Antonio Serrano, ang Liga President kana siyudad nin Iriga. Dapit sa pamumulitika niya na dapig tatawan itong mga indigents, tapos may mga helang na ang kapamilya naghahagad nin Certificate of Indigency. Dahita po pag-arugon kayan, ano kita, public official? Sala pong gibuyan kan sarong public official, dapat tabangan ta itong mga nangangaipo. Dahil po kita mamulitika, ta sala yan. Amak mong hinahapot pa da, ano nga yan, nagbuto ka? An hapot dyan? Daawa yan nagbuto kun kisay na Ponso Pilato, an hinahagad sa imo, Certificate of Indigency, itao mo. Herak man, mahirak ka mata, tios na nga ni ang tao, pasasakitan mo pa, iba pati dyan, mga sindinsya mo man sanan, mga nagre-reklamo. Dapat ini po ang tawan atensyon kan Department of Interior and Local Government, na ansarong public official, servidor kan barangay, dapat gibuhon ang tama. Maging persa na po kita, dahil po kita magparapamulitika, ta herak man itong mga pinopolitika ta, na kababayan man sa nanya to, kabarangay, ta nagtitios na, kapamilya mo pa nga ni. Kapuso mo, patapos arugon mo ko yan ay pambira. Makulog sa buot sa partikan na sarong naghahagad din tabang, tapos arugon ka kayan po, politika on, dahil katatawan ng Certificate of Indigency. Dahilan sana sa politika ay pambihirang buhay tapo ini sa Pilipinas. Kaya dahil kita maasin sa pag-arog kayan, dahil ita pagpara politika hon. Dahil ita pagdaraon sa politikan, pagserbita sa barangay, o kaya banwaan, o syudad. Masakit po yan, mahirak man ka mo sa mga nagtitios. Daw, pag kinakarastigo bagaan kinaaban ka, bus mang kita nakakamati, din kasakitan sa pagbuhay. Bako pong arog kayan, ta, ako po nahiherak sa mga taong, kumbaga nangangaipo, tapos iipiton mo pa. Maging persa na po kita. Obligasyon ta na magtaon ng Certificate of Indigency sa barangay kung nangangaipuan sarong tao, kung tios. Paray kung bakong tios, may problema dahil na yan mahagad sa imo ng Certificate of Indigency ta. Kumbaga, tapos sabihan ka pa kung ano-ano. Mamumuliti ka pa. Itong mga kunya na tao, kung uruigwahon man sana, dahil na yan madulog sa imo, kap.
naging pair po kita sa satuyang obligasyon, responsibilidad, trabaho bilang sarong servidor kan barangay. Kung arog po kay ni ang napipili tang mga public officials ay sasabihin honorable, may katungdan, ay kunyang baga makanos pag para masdan ang arog po kaya ng mga trabaho kan sarong servidor. Kaya ako binsido duman sa mga punong barangay na talagang pag-abot sa pagtabang dahil namumuliti ka. Field Report! Pero nasa linyaman si Ate Glenn. Ate Glenn, pasok. Salamat abi karandang Philip. Maski na nga ni nagbaha kasubanggi sa siyudad Kanirigat pero marikason man lang na naghupa nawara ang tubig ba karandang Philip. Kaya may epekto man itong pagpalinig kan lokal na gobyerno kan siyudad Kaniriga sa paagi kan opisina kan sa tuya pong city engineer. Pinagpahali itong mga basura, mga grabing laboy sa mga drainage, sa mga agihan kan tubig sa siyudad Kaniriga. May epekto man, palanganita nagkuyan, tupa tulos itong ba kasubanggi. Kaya ngunyan na pagkaaga, liwat na maagihan ang kasentruhan kan siyudad Kaniriga. Una ko Ate Glenn, ngunyan na pagkaaga, liwat mapadagos ang paghali kan mga ragpa, mga laboy na inakal. Iyon, itamat kita paano, siyempre, nalaugan na naman kan mga laboy ito, mga agihan kan tubig, ang mga drainage niya to. Eh, may mga tada pa baga, dahil pa hinaharali, sagkod ngunyan, nagbaha na gani. Come again? At gani nagbaha na, igwa pag-iraray mga laboy, mga inakal, na dahil pag-iraray nagkakaharali ngunyan. Kasud, mastikan sa rupang aldaw, permiman kita sa kasentruhan na hiling niya to. Itong truck baga, pinaghaharali itong mga laboy, pinaghaharako at mismong nahiling niya to karandang Philip. Pinaghahakot yan kay pong sa indang truck. Dinadara dyan sa Partikan, Barangay Santa Cruz, tagarong may pinagdadampingan dyan. Duman dinadara ining mga nakalkal na mga laboy. Maski ba ka dyan sa San Francisco, igwa ko dyan nahiling na pigdadampingan nin laboy? Dyan sa Barangay Santa Cruz, karandang Philip. Pero kaya igwa man sa San Francisco? Basta itong kan maghapot ako, ang sabi, dinadara duman sa Barangay Santa Cruz. Pinagdulog ko mismo itong yaon duman sa paghali kan mga laboy. Sa inyo ako inisab dinadara, duman ngayon sa pinagdadampingan sa Partikan Barangay Santa Cruz. Kaya pinagkukuruaman. Kung may mga natada dyan na dahi panahakot, siguro bago yan kay itong grabe kuran, dahi panakuha. Pero sa nahiling niya to, halos aral daw man talaga pinaghaharakot itong mga nakuha sa irarong kanal, karondang Philip. Sasaro kaya ang truck na panghakot? Siguro, pero ang importante digdi, Natanawara ka na Ate Glenn. Yan lang ako. Kuyan, pinag-aaralin man yan karondang Philip. May mga natagalang siguro na dahil pamahakot, tapos nagbagsak na si grabing uran. Kaya yan itong naging pangyayari na hiling mo na may mga natagapa na dahil panahakot. Ang pakiulay kan mga nanunungdan, kayo ni po, kuyan, dako sa naman na lockdown, kan lokal na gobyerno, dapat makikooperar ang tutuya po mga kababayan. Dahil magparaapon, ano na lang, na mga basura o na plastic, at nagdadago siya, nagdadiretso sa mga drainage niya to, nakakabara kan agihantan tubig. Maging disiplinado, kay guwaman po kita kan mga tamang kaagan kan mga basura, nasa indang hinahakot sa oras, min paghakot kayan, itong garbage truck, karondang Philip. Bueno, sa iba pa niya itong informasyon, sa lado po kan mga autoridad, yaon po ang sa indang pinagpaluwas ng mga sitwasyon, mga pag-monitor kan
kamugtakan kan sa tuya pong kapalibutan urog pa naigwa kita kan namatea na grabing uran for medyo kan tropical depression na si Dante. Ang sabi ni Dave, sa pinagpaliwas kan PRO5, number of evacuees igwa po nin 18 sa individual 58, number of evacuation centers digdi na ini sa sa Terong Bicol igwa kita nin 4,650 gabos na mga evacuation centers. Ining mga naokupar na mga evacuation center, dua po, Ubaliw and Agos, dyan ini sa Pulanggi sa probinsya kan Albay. Ining mga mga na-report baga na mga kansiladong flights, kaya po biyahe sa aeroplano, sa Naga City Airport, and then sa mga nakansilar man na mga barko, 5. Limang fast craft ini itong minabiyahe sa Masubate. Mga fast craft ini na stranded o kaya po canceled ang sa inda pong biyahe. Sa mga apektadong area digdi sa Bicol, igwa po nin 18, mga flooded barangays 18, mga isolated barangay nagkapiraman yan. And then sa mga tinampo na dahi po maagihan 2, mga dahi man maagihan na tulay 5, sa mga bihikulo na kung sain sabi ni road not passable to all type of vehicle 7, sa mga heavy vehicles 2, light vehicles 5. So yan ining pinagpaluwas kan Philippine National Police. Digdi sa tuya, may mga naggalangkaw na mga level kan tubig. Hinahanap itong report kan PNP. Saro na ining ko yan dyan sa Banuaan kan Nabwa. Iba ini, 11:05 pala, nag-subside na ang baha sa Iriga, Kasubanggi. Nag-subside na ang baha sa syudad. And then, ining mga naginapiktado, orog na sa Banuaan kan Nabwa, ini pong Barangay Santa Elena Baras, kan Banuaan kan Nabwa. Spillway, sa Santa Elena Baras Nabwa, dahil dyan pwede. Naglangkaw kan level kan tubig. Pero sa ngunyan, taday naman nag-uuran, tibad magpadagos na, naday na po mag-uran, magapon, mag-ray na ang kamugtakan kan panahon, kaya day na po madugangan pa ining mga naapektuhan or medyo kan pagbaha, dyan nga sa Banuan kan Baaw, nagbaha, kung saan liwat nila na-experiensyahan dyan po sa kasentruan kan Baaw, Camarines Sur. Sa Banuan kan Nabwa, negative. Sa Iriga, nagkaigwanin na baha pero napara mananggad Kasubanggi, nawara ang tubig baha. So yan ang mga sitwasyon. Karon daw Philip, gikan sa location, Glenda Piares reporting. Report! Salamat Ate Glenn sa mga heras mong informasyon. Pigahapot ko si Ate Glenn kung baha pa, nag-aapaw pa ang spillway dyan sa Barangay San Jose. Sabi niya baha pa dyan sa Barangay Santa Elena, Baras Nabwa, Camarines Sur. Mati ko apaw pa ang spillway dyan sa Barangay San Jose. Sa pag-agi ko nga ni digdi sa may Crescini Bridge, talagang hararom ang tubig. Rarum kana tulay. Yan po sa Barangay San Francisco. Kaya ingat-ingat po sa tuyang mga kababayan dahil kita magpersang magbalyo sa mga dam o spillway kung hararum pa ang tubig. Nagtawanin na ONRA Award kan Philippine Drug Enforcement Agency ang Banuan kan Sangay kan prestihiyosong Balangay Seal of Excellence ang pinakalangkaw na pagbisto para sa mga lokal na gobyerno na nangenot sa pagpapautub kan Barangay Drug Clearing Program.
Ang nasambit ng ONRA iyon patunay sa masigasig na kampanya kan sangay tanganing puhuon ang illegal na droga sa mga barangay. Nakamit ini sa paagi kan sararong aksyon kan lokal na gobyerno, kapulisan, mga opisyal kan barangay asin mismong mga residente. Kabilang sa mga ginibong lakdang ang pinahigot na operasyon laban sa droga, rehabilitasyon kan mga drug user asin mga kampanyang may pagkaaram sa komunidad. Nagpahayag man ni na pasasalamat si Mayor Joby Pentebella sa itinaong ONRA. Tinawan doon ang kahalagaan kan dagos-dagos na pakikisaro o pakikisumaro kan interong komunidad tanganing mamantinir ang trayumpo ka na programa. Pinagsagibuan na awarding ceremony kasudma sa Mayor's Office Conference Hall sa Barangay San Antonio Sangay, Camarines Sur. Pinag-atindiran man kan mga representantes sali sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Camarines Sur sa pangenot ni IA Juan Roel D. Eduarte, pati naman ang mga tauhan kan Sangay Municipal Police, mga opisyal kan Banwaan, asin mga hepe kan opisina. Tapos iniman pong dyan sa Pamplona, pwedeng mapanimbag ang dating administrasyon sa Banwaan kan Pamplona, Camarines Sur dahilan subot sa nawalat na irregularidad sa iyang pamamayo. Pinagsabi ni Alcalde Awi Agustin ang kawaranin access kan lokal na gobyerno ngunyan sa official portal kay hina nagtataon ng direktang link sa mga departamento ka na gobyerno nasyonal. Napag-araman na sa turnover ceremony, kaibahan ang dating alkalde na si Architect Dennis Imperial, mayong naisagibong niyan na nasa ika-21 aldaw na kana sa iyang pagtukaw si Agustin bilang nakatukaw na alkalde. Sigon pa kay Agustin, pinagsimot halos gabos kan naghaling administrasyon magin ang mga gamit pang opisina sa munisipyo na binakal gamit ang pundukan LGU. Laro man palanduman sa nakakaagid ini sa Banwaan kan tinambak. Sinimot man ni Mayor Tuy. So mga gamit na binakal kan LGU pinagbirit-bit pati aircon. Mientras na pinagsusuratan baretang ini mayo pa man nakakaaram sa mga personnel kan Municipal Hall sa password kan official portal kan LGU mientras na sinasagibuan inventory. Dagdag pa ni Agustin, magdedepende sa resulta kan inventory kung gigibuhon ining legal na lakdang. Yan po ang problema kung sinisimot kan mga alkalde itong mga pati gamit binibirit-bit, inaangkin sino sa diri na. At ang kwarta kan Banwaan, so ginastos, ibinakal, o ita binirit-bit sa mga gamit. Isit na mga alkalde anarog kaya. Ngayon sa Banwaan kan bato ta, mayo bagang gayong gerong-gerong, si Mayor Enrico Dangkalan. Kundi kanday pa man naghahali si dating alkalde John Sorilla, garong nga sinisimot pan kaban kan Banwaan. Ay, no pangyayari. Dahil lang nagpaparagero, pero may dikit man ng mga pitik. Ay, makonsilo suyan bato. Sabi siya na ba, parak patakan ito. Minsan po kaya, iba man kayang mga alkalde, pag binabayaan, talagang inuubusan, kwartan na Banwaan. Mala, digdi sa Irigao, anong nangyari? Nagkaigwapanin mga legislative inquiry. Pag abot kan panahon, mayroon man nangyari duman sa mga legislative inquiry. Kan mag-ararigluhan na si dating alkalde Madel Alpilor saka si Congressman El Villaferte ka na congressman pa. Kampang pa si dating Congressman Sal Portuno, kaya kung minsan baga, dahil na magpara, kung bayan man dyan simot,
Mag-ibo na lang nin paagi. Kaya na magpara tutukan ang mga araw kaya na bagay. Sayang kan kapagalan. Tatawanin panahon, oras, magpara oro imbestigar. Mayo man pong nangyayari. Kung naariglo. Sigdi pa sa Pilipinas. Kaya baga nakakasabihan sa tuyang mga kababayan, only in the Philippines nangyayari po ang mga kababalaghana dahil dapat hindi sanang si Vice President Sara Duterte kung may ebidensya ano yan taday kasuhan then plunder malversation of public funds yan ang problema po sa satuya minsan kadakol na mga investigasyon mga hearing ang problema mayo man na kinakaabta na marhay karena panahon ni dating Presidente Rodrigo Duterte. So may mga kasong plunder baga, pinaruluwas. Di dating Presidente Gloria Macapagal Arroyong may gakod-gakod sa ginsaliog. Nawara baga so gakod-gakod sa liog kan palibrihon sa iyang mga kaso. Itong kasong plunder si dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Kaya digdi po di kita kumbinsido sa sistema kan paggugobyerno sa Pilipinas. Sa kontrol tulan sa kadakol kan mga masisintensyan, makakasuhan in plunder. Ang problema ata may mga kaso palilibrihon. Hay na sukwartang mga pigpara kurakot kan mga taong ini kay bahan pa diyan si dating Senador Gringo Hunasan. Nagpiyansa man. Kundi maray ko ito nakapagpiyansa pero sa iba po araw ki Senador dating Senador Ramon Revilla may kaso ba yan plunder? Si Senador Jingo Estrada. Kaya ini po ang problema ka nasyon Pilipinas. Ang mga nagkakasala basta may katungdan ay kapasil magibunin mga kabalbalan, magkurakot. Pero kung simpleng namamanwaan, ito sana ba ang kampanya sa droga, kadakol ba ang nagkagaradan, masahutan sa nang naggagamit, so iba tutok hanguna. Ay pambirang buhay tayo nidigdi sa Pilipinas. Pag Chinese, padaba. So mga Pilipino, nauubos na sa katutukhang, so Chinese, pigpapadulag, bulto-bulto ang droga. Ay anong klaseng paggogobyerno po, anyaon sa satuya? Kung arog kay ni, ang kurakot, rampante. Adaw napapatawanin kastigo ang mga nagkukurakot sa gobyerno dahil man po baga kadakol mo ng investigasyon. Mapatawan manin kastigo, palilibrihon, kalukuhan baga, maray pa dahil na magpara o investigar. At may ebidensya na kung ano-ano pang mga alibay kan mga kastigo mapataw nin penalidad. Ay indang buhay tayo ni sa Pilipinas kaya daway say puan magkapot kan renda kan gobyerno kan Pilipinas kun ang mga pag-uugali kan mga nakapalibot sa presidente bakong tultol ang dalagan kan mga utak ang isip sa na mga pansadiri tapos mag-mantinir kan sa indang poder, mayo pong mangyayaring pagbabago sa dalagan kan sa tuyang nasyon. Tapos korupsyon, ay mana pupugulan, puon barangay, hanggang sa taas, digdi sa mga departamento, kan o an manlain na ahensya. Grabe bagan korupsyon. Sa inman na sulukan rin kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Pana po kitang 33 minutos, makalampas na alas 8 na pagkaaga. Antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagirumdom. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia, 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamagas sa mata, sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon, pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon, kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika.
Care time! May kwento niyo po ba kung paano kayo natulungan ng Kidney Care? Ako si Terry Robles, 59 years old. Okay. May problema ako sa kidney. Ang sabi niya, ay, ang taas ng creatinine, 237. Hindi normal to. So, nakainom na po pala kayo ng Kidney Care? Pag ubos ko ng bali isang buwan yun isang box. Pagkuha ko result, ay, very good, bumaba. Oh, okay. Dahil doon sa ininom kong Kidney Care, ay, bumalik sa normal ang creatinine ko. Ayun na lang ang pinaka-maintenance ko ngayon. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluten injections. Gamitin dahil mga produktong imported. Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products. BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan na sin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansulit Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nag-aako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagain ka sa ayam? I-Ravax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services at kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, $699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, $499 sana. Agkuman sira flu vaccine, pneumonia vaccine, asin iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Iriga City. Sa taasan na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa
DWIZ News FM Regional Stations. Nakalive din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At nakalive din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Kap Mark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa Barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. Sa inman na sulukan rin kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Huwag na lang kitang natatadang 20 minutos antes po kitang magpaaram. Kasunod man pala na ginibuman ang committee hearing ka na Committee on Public Utilities and Public Service. Ang chairman, iyo mismo si Consi Nicky Lagrimas. Pinag-atindiran man ininibay sa Mayor Edsel Di Maiwat asin ka na PEDEC o an asosasyon kan mga tri-mobile digdi po sa siyudad ka na Iriga. Itong mga presidente. Asin pinagbiklad duman itong mga listahan kan mga tri-mobile na ang prangkesa pinag-kansilar na sa paagi kan City Ordinance number 2022-03. Siyempre guwang mga violations dahil nagsusunod sa mga guidelines ka na ordinansa nagkapira pong mga tri-mobile drivers and operators. Pinag-review ini ka na committee. Kaya sa masunod pong sesyon, liwat di desisyonan ang bagay na ini ka na mga miyembros ka na sangguniang panlungsod kung anoan napag-urulayan sa committee hearing. Diyan ipapaluwas ang committee report kana Committee on Public Utilities and Public Service na pamayo iyo mismo si Consi Nicky Lagrimas. Papahinaanyog man niya to naging mga mensahe man ni Vice Mayor Christian Etchepari ka na banwaan po ni Buhi.
nakaulay ka nagkaperang miyembros ka na media kasudma. Ang pag-reorganize kan mga committees, it will depend sa majority ng Sangguniang Bayan if they want to reorganize again. So, dahil man ako basta-basta magmando sa sainta na mayong consensus kan majority. So, gabo sabi ko nga para smooth ang dalagan kan Sangguniang Bayan, I will always inform the majority if they wish na bigyan taanan ako nin committee ba sa Sangguniang Bayan. Kasi pwede po yan. Pwede. As long as may authority ng Sangguniang Bayan. Dawa mayo yan sa IRP. As long as may consensus kan majority, pwede po yan mangyayari. Vice, may ikaw na pagunta ang IRP, Internal Rules and Procedure, ito po sa SB. Ano po nga sa iba na po si dating na set up, ano po? Bago na namin, sir, ano po Vice, may plano ka na, at least ma-organize po, magkagaling mga amendments sa kaso. So sa Sanggunian, we are given at least 90 days to prepare for some amendments of our IRP na gusto man ming gibuhon within our term. So ngunyan, naka-assign po dyan si Ansatuyang Chairman Committee on Rules and Privileges, si Konsehal Tabalde. So tinaanatan na po siya nin mandato to look for some amendments na pwedeng gibuhon kan sang term ngunyan na Sangguniang Bayan. So, after 90 days, final na po yan, iyon na po yan, susundon kan Sangguniang Bayan. So, ngunyan nasa review kita kan IRP for possible amendments. Okay, thank you. Yan po partisanakan mga naging pahayag ni Vice Mayor Christian Etsipari ka na banwaan na buhi durante ka na makaulay niya mo kasudma dyan sa Sangguniang Bayan kan sinambit ng banwaan. Ang sabi ni Vice Mayor Etsipari, ako nga willing kung tatawan niya ako ni na authority kan Sangguniang Bayan kan banwaanin buhi. Kung gusto nga nindang itao sa kuya ang pagiging chairman kan Committee on Appropriations, chairman kan Committee on Health, Committee on Education, mayo man yan problema. Basta kung gusto kan gabos na miyembros kan Sangguniang Bayan. Pero man sana po bagayan na presidente kan Nasyon Pilipinas. Kinaputan ni Presidente Bongbong Marcos so Department of Agriculture. Kaya lang garo dahil manin epektong gayo. So pagkapot niya kan Department of Agriculture dahil man nga ni na ginibo so pagpababa kan presyo kan bagas na pigpaparasabi niya magiging 20 pesos. Ay inda buhay. Na presyo po ka na bagas sagkod ngunya ng mga panahon mahal pa man giraray kabakal kanin mga 20 pesos na bagas lampas pa nga ning 20 yan iba pero maluyang klase maluyang kalidad sa ultimo nga ning binload ngunya nagba 25 pesos na basta magayo na klase. Isipo na sana po na mga programa kan Department of Agriculture. Kumbaga dahil mambaga napapakarahay ang pag-budget, pagtaunin na suporta sa mga parauman niya to. Haloy na pong panahon. Kita agricultural country pero dahil kita nagiging na agricultural industrial country sa agrikultura. Amak mong mag-abot sa 10 pesos 50 centimos ang kada kilo kan paroy. Samantalang subagas, kamahal, nag-aabot 50 pesos ang kada kilo. Suata, kung minsan nga ni, nag-aabot ng 20 pesos.
bako bagang kumbaga bakong patas pag abot sa mga paraoma. Kaya paano mabubuhay nin tultul ang mga paraoma niya to sa satuyang nasyon kung arog kay ni an sistema. Imbes matauanin suporta matabangan an mga parauma niya to mapakarhay ang mga programa kan sa tuyang gobyerno. Malat, inisa nang sa National Irrigation Administration kasihan po ang iwinawa awang budget kan Department of Agriculture. Ano taan mga irrigation canal, mga garatak na, so mga slope protection, marayo na sa iba. Dahil man nare-repair, magkaigwaman in repair, nagkakagaraba, madalion magkararaot. Ini po ang problema, digdi sa satuyang nasyon, pigpa para bugtakan in pagkadro na rakulang mga punduan man lain-lain na ahensyakan sa tuyang gobyerno, alagad pag-abot sa mga patrabaho, mga palpak. Grabe po ang kinakaltas, grabe ang gunting, grabe ang SOP. Kaya paano mapapakarhay ang proyekto? Daw, pira pagpara budget, pagpara tao kan gobyerno sa manlain-lain na ahensya, kung dahil man tutultulon ang pakatrabaho. Inutil po yan. Kumbagaan hinahanap digdi. So, kalidad kan trinabaho, kan pinakonstruhir. Maging tinampo yan, tulay, ening mga irrigation canal, kundi tutultulon kan mga nag-i-implementar kan proyekto, ang patrabaho. Dahil papakarayon ang pagtrabaho kan mga kontratista, sayang kan kwarta po kan gobyerno. Sayang kan buwis kan mga namamanuan, kinukuha po yan ang pundo kan mga papagibunin tulay, tinampo, hali po yan sa buwis kan mga namamanuan na Pilipino. O, isipon na sanaan, value added tax. Sa mga resibo baga, grabe na tulos ang kaltas. Kung baga dawa na kita nagbubuwis kan sa tuyang mga real property. An iba. Pero pag abot sa pagbakal mo nin mga basic commodities, yaon bagaan bat bugtak na dyan, kaltas na tulos ni na baga kinukuha na tulos an buwis ka na sa tuyang gobyerno. Tapos mayo kang mahihiling ng mga tultol na proyekto, an kadaklan mga labadinya, malasado an gibo. Kaya day po maasensoan na Pilipinas pag-arog kayo ng sistema kan mga patrabaho. Day kita nagngangalasta. Minsan ang mga tulay ka mga bag-o pa na baragsak. Inaatong sana kan tubig pag igwanin makusog na baha, uran. Isinusulog sana bagaan mga tulay kun minsan maluyan mga pundasyon. O ini man ang mga slope protection, milyon ang binabudget para sa mga irrigation canal. Tapos pag may makusog na pagba, pag-uran, o ita, nakakaiba sana sa tubig. Na malumoy ang pakagibo. Ani ba gani? Mayong kabilya. Ano man mangyayari po kan mga arog yan ng mga patrabaho. Patultulon kung gusto tanin haluyan na kumbaga mahaloy an pakatinampo. Haloy maraot. Siyempre an minamaot ako ta. Kung dan problema ang mga nagtatrabaho, mga palpak. Alagad pag sa ibang nasyon ka mga tultol magtrabaho kan mga Pilipinong mga engineer, architect. Digdilugod sa tuya, labadin niya. O apera pa kayan sa iba, madalion makakuanin mga magagayo na bihikulo. Kain nagkukuasinda kan mga arog kaining bagay kun sa sweldo sa naman. Paribay-ribay, an iba pong mga inhinyero nin mga bihikulo. Mga mamahalon. Di nga ni sa Rinconada, igwang alkalde na
Kadakol na baga kan kotse. Kadakol ng bihikulo. Pambihira. Tapos ang sa iyang banwaan, first class, so mga tao, nagtitios. Magayon, pagparadangugon na first class municipality, first class city, ang problema man kung sa mga tao, tirios, sinda sa naman ang mga nagiging first class, ay yaon po dyan ang problema ka na sarong banwaan, sarong syudad. Dapat kasabay ang pag-asenso kan pagbuhay kan mga namamanwaan ba kung nagkapira sana. Kapag sinabing first class, ang sweldo haralangkaw po. Milyon nga niyan inaabot kan ibang mga empleyado. Diyan nga ni sa banwaan ka na buhi. May pinaluwas si dating consulting Villadares kung pira ang sweldo kan mga department head dyan. Uy, habang lalangkaw. Kaya ini po na dapat kumbaga saraon kan sa tuyang gobyerno pakarayon na pasistema kan paggugobyerno maging lokal yan o nasyonal. Kung gustong mag-asenso ka nasyon Pilipinas, pakarayon ang sistema. Kumbaga ibali ang mga nasa laylayan sa pag-uswag kan sarong nasyon, kan sarong banwaan. Hoy, good morning balan ki retired Air Force Alex Celeste dyan po sa Antipolo, Old Nabo, Camarines Sur, ki Grandi, dating kagawad Lowiliano, asinman ki Sir Elmer Pinulyo. Siyempre ki Consyal Manolo Xiano Luzon, kana banwaan po nin Nabwa. Hoy, pasalamat ang Nabwa ang unyan ta, dahil palang binaha, nagray na. Binatiglen ha. Subaaw na testing na, binahana. Ay an irigata daw ang nagbaha pero madali man na naghubas ang tubig sa kasentruhan. Kumbaga madaling nag-subside. Kaya epektibo man ang mga patrabaho paglinig kan mga drainage canal dyan po sa sentro kana sa tuyang syudad. Yan siyempre sa esperso kana lokal na gobyerno kan syudad nin Iriga sa pamamayo ni Mayor Rex Oliva. Oy, good morning ki Attorney Nonoy Waperina si Idol. Idol wapo. Mustaman ki Consiglior El Kaayaw. Ano na daw so sabi ni Consyal Ros Orolpo na bibilugon sa mga miyembros ka na media. Pero mabilog siyang mga media group. Ano daw? Mabilog man daw to? Yan ang hapot. Ngunyan pa sana. Pero maluya ang mga dalaga. Hinahanap kan mga pag-iriba kung paano magkakasararo. Dapat yan bilugon magkausad na mga media sa Rinconada. Ang nangyayari po sa mga membros kan media digdi sa Rinconada pero magkabanga. Sa media po, abang sakit pagpara bibilugo na. Ngaya, magkasararo ay maski sa KBP. Aloy na ako sa profesyon na ini, pero pag binibilog ang grupo, ang problema kaya dyan, pag binibilog po ang sarong organisasyon sa mga miyembros kan media, kung minsan, tigwalang nakikinabang. O, siyempre di mahinanakit man sa iba. Mabilog man niya kitanin sa diri tama na grupo. Tapos kakaputanin politiko, orulan paksiw. Kaya dapat, bilugon, talagang mga turul-tulan ang urulay. Diba kung nagkapira lang ang nakikinabang? Kayaon po dyan nagpupuon, nagsisiriblagan sa media, bako lugod na nagkakasararo. Tapos, pagpara
kumbaga pakiaraman man kan ibang mga politiko, mana. Digdi sa Camarines, so dahil mga nauuntok ang tarabugaan. Sa may kanya-kanya man na, kumbaga, sinusurog ang lambang miyembros ka na media. Siyempre, kung di ka, duman ka nakikinabang sa politikong ito, normal. Iyo man ang sa imong umawon, pero kung mayo man pakinabang sa imo, alangan man magpara, surusamba ka dyan sa politikong yan. Arog po baga kayan ang dalagan ka na mga media, digdi sa satuyang lugar. Kaya dahil kita magngalas, kung minsan na ano ba pong miyembros ka na media, dahil nakikisumaro sa satuyang grupo, may kanya-kanya kitang mga kaisipan. Manlain-lain, ini yun, digdi na po nagluluwas sa sabing individual differences. Magkakaburunyog lang yan kung talagang tultul ang dalagan kan sarong organisasyon sa media. Pag i-eleksyon baga, burunyog ang media kung may mga press con. May pagkikinabangan. Pero kung mayo uman ay, maparaano man nga kita dyan sa press conference na yan kan mga politikong yan. Simple, kumbaga kung dyan man kita nabubuhay, sa alimbaw, party list. Ano ba po mga party list? Dahil man namimili, arog kan ako Bicol. An ML, dawa magkalaban yan sa politika. Pero pag abot sa pagkakasararo, burunyog baga ang media kung igwang mga press conference pag panahonin eleksyon. Pero inaabot na po kita kan oras ka na sa tuyang pamamaaram na kaibahan niya to sa pagpaabot nin informasyon si Ate Glenn, sa lado technical si Cha Benaobra, duman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon. Ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong daing sawang pagantabay.